To było tak mocne doświadczenie. do cuidado de Deus, Tej opieki Boga, da proteção de Deus. ochrony, którą Bóg dawał. Deus colocava a pessoa certa no momento certo. Bóg stawiał odpowiednie osoby w odpowiednim momencie. Poznałem pewną panią, De 85 anos, ona miała 85 lat. que morava numa pequena ilha cercada pela água do rio, Ona mieszkała na małej wyspie, na niewielkiej wyspie, która była otoczona wodą rzeki. que em 85 anos nunca tinha saído daquele lugar. Ona w wieku 85 lat nigdy nie wyjechała, wypłynęła z tamtego miejsca. Ale Nauczyłem się jednego słowa po polsku od ciebie. Wiesz jakie? Aprendi uma palavra. Tá, jak? No, na M. Podszedłem do pewnej kobiety E ali, rezando por ela, i tam modląc się za nią, eu senti de falar essa palavra para ela. ja poczułem, żeby powiedzieć jej to słowo. Matka. E ela começou a chorar. I ona zaczęła płakać. E ela chorava tanto. I ona tak bardzo płakała. E era a única palavra que eu sabia em polonês. To było jedyne słowo, które znałem po polsku. Matka. Szukasz czegoś więcej niż scrollowania bez końca? To jest Brama Wiary. Podcast o wierze bez spiny, o życiu bez filtrów i o pytaniach, które naprawdę mają znaczenie. Zostań z nami. Subskrybuj, oglądaj i wspieraj nas na Patronite. Wejdź i zobacz więcej. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Na wieki wieków. Amen. Bardzo serdecznie witam w studiu Brama Wiary Na moich szczególnych studiu. gości. Ojciec Tiago Lafayette z Brazylii, misjonarz Wspólnoty Przymierza Miłosierdzia oraz Ola Pawlak, która jest z poznańskiej Wspólnoty także Przymierza, ale dzisiaj w roli tłumacza. Tiago, bardzo serdecznie cię witam. Po 2 latach pobytu w Polsce słyszę, że wracasz do Brazylii. Nie zgadzam się. Co ty o tym myślisz? Ja się nie zgadzam. De fato, acho que foi pouco tempo aqui na Polônia. Rzeczywiście to był niedługi czas tutaj w Polsce, Mas nesse pouco tempo Deus fez muitas coisas, né? ale w tym niedługim czasie Bóg uczynił wiele rzeczy. Em mim, principalmente. We mnie przede wszystkim. E eu vejo que Deus usou também da minha miséria para fazer alguma coisa na vida do povo. I ja widzę też, że Bóg posłużył się moją biedą, żeby uczynić coś w życiu ludzi. E eu me alegro por isso. I raduję się z tego powodu. Deus sabe de todas as coisas. Bóg wie o wszystkim. Né? Ale 2 lata to dużo i mało. 2 anos é muito e pouco. Myślę, że dobrze byłoby powspominać także ten czas, nie tylko w takich wspominkach sentymentalnych, bo nie to mam na myśli, ale chciałbym właśnie rozmawiać z tobą o tych 2 latach służby w Polsce jako misjonarz Wspólnoty Przymierza. Co tu przeżyłeś? O que você viveu aqui? Para mim foi tempo muito especial, Dla mnie to był bardzo szczególny czas, porque foram os meus primeiros anos de vida sacerdotal aqui na Polônia. bo to były moje pierwsze lata życia kapłańskiego tutaj w Polsce. Né? Eu já estou na comunidade há 16 anos, Jestem we wspólnocie już od 16 lat, mas assim que eu fui ordenado sacerdote, eu fiquei 4 meses no Brasil e já vim para Polônia. ale kiedy zostałam wyświęcony na kapłana, to byłem 4 miesiące w Brazylii i potem już zostałam przysłany do Polski. Então aqui nessa terra eu vivi as minhas primícias sacerdotais. Więc tutaj na tej ziemi to były moje prymicje kapłańskie. E Deus diz muito a partir disso, né? I Bóg mówi wiele poprzez to. Eu fui ordenado sacerdote não para grupo específico, Zostałem wyświęcony na kapłana nie dla jakiejś konkretnej grupy, não para uma terra, nie dla jakiejś jednej ziemi, mas eu fui ordenado sacerdote para viver a missão que Deus me confia. ale zostałem wyświęcony na kapłana, by żyć tą misją, którą Bóg mi zawierza. E essa missão sempre é além fronteiras. I ta misja jest zawsze poza granicami. E é chamada a ir ao encontro de muitos corações. Ponad granicę jest zaproszona, jest to zaproszenie, by iść na spotkanie wielu serc. Então aqui na Polônia eu entendo isso, Więc tutaj w Polsce ja to rozumiem, que Deus me envia para anunciar mundo afora że Bóg mnie posyła, bym głosił w świecie na zewnątrz, o amor misericordioso, né? bym głosił miłość miłosierną. Czyli przyjeżdżasz do Polski Você chega na Polônia, jako młody kapłan tak naprawdę sacerdote jovem,
Faktem jest, że jesteś już 16 lat misjonarzem Fato é que 16 anos você já é we missionário wspólnocie Przymierza na Miłosierdzia, comunidade de Aliança de Misericórdia. ale praktycznie jako młody kapłan Mas como przyjeżdżasz padre jovem, bezpośrednio você tutaj chega diretamente aqui. do tej wspólnoty, której chyba nie znałeś, nie wiem, czy Essa znałeś comunidade que osoby tutaj, Você conhecia, não sei se by você wraz conhecia as z pessoas nimi daqui, ewangelizować, mas tak? para junto com eles evangelizar, sim? Sim, sim. Foi aqui que eu dei os meus primeiros passos como padre, né? To tutaj dałem moje pierwsze kroki jako kapłan E Deus me surpreendeu. i Bóg mnie zaskakiwał. Porque quando eu vim pra cá, Bo kiedy tutaj przyleciałem, eu tinha muita insegurança também, né? miałem dużą taką niepewność. Não sabia falar o polonês. Nie potrafiłem mówić po polsku. Saberia que tudo que eu iria fazer deveria ser traduzido. Wiedziałem, że wszystko, co będę robił, to wymaga tłumaczenia. Aí eu pensava, como vou celebrar a missa? I ja myślałem, jak będę odprawiał mszę świętą. Como vou rezar pelas pessoas? Jak będę modlił się za ludzi. Como vou viver a minha missão sacerdotal? Jak będę żył moją misją kapłańską. Então eu tinha muito medo, né? Więc miałem duży lęk. Mas chegando aqui, Deus me surpreendeu. Ale przybywając tutaj, Bóg mnie zaskoczył. Porque Ele me fez compreender que na minha limitação, Bo On sprawił, że zrozumiałem, że w moim ograniczeniu, no meu não saber fazer, não saber falar, w moim niepotrafieniu czegoś zrobić, czy niepotrafieniu powiedzieć, Ele pode agir muito mais do que se eu falasse e soubesse fazer as coisas perfeitamente. On może działać dużo bardziej niż wtedy, kiedy ja bym potrafił mówić, czy działać doskonale. Então essa experiência aqui na Polônia Więc to doświadczenie tutaj w Polsce, é como se Deus me mostrasse de uma forma muito concreta to jakby Bóg pokazywał mi w sposób bardzo konkretny, que o agir dele em nós está muito além das nossas capacidades. że Jego działanie w nas jest dużo ponad naszymi zdolnościami. Não é uma questão do que eu faço, To nie jest kwestia tego, co ja robię, nem do que eu falo. ani tego, co ja mówię. Deus age porque eu sou filho dele Bóg działa, bo jestem Jego synem. e ele sempre nos surpreende. I On zawsze nas zaskakuje. Aquela frase, né? To zdanie. Deus não escolhe os capacitados, Bóg nie wybiera uzdolnionych, mas capacita os escolhidos. ale uzdalnia wybranych. Então Deus me escolheu e ele me capacita. Więc Bóg mnie wybrał i On mnie uzdalnia. Szczerze mówiąc, bardzo lubię to Sinceramente falando, zdanie. eu gosto muito Też je dessa słyszałem frase. już wielokrotnie Eu já ouvi essa w muitas kościele. vezes To mi na też igreja. pokazuje sens também mostra współpracy pra mim o z sentido ludźmi świeckimi, de bo trabalho conjunto tak com pessoas działamy. leigas. Dzisiaj rzeczywiście Porque hoje Kościół agimos musi assim, urzeczywistniać się a igreja nie tem tylko que przez misję, se w misji realizar kapłańskiej, ale nie não tylko só przez na kapłanów, missão ale także w tej sacerdotal, misji não kapłańskiej só nos przez padres, osoby mas também świeckie. nessa missão sacerdotal, I ja też tego através dos doświadczam i to leigos. jest piękne. Eu também experimento Podziel disso. się, czym cię właśnie w tej Znaczy misji ja, kapłańskiej, we współpracy ze missão, świeckimi Bóg sacerdotal, zaskakiwał. no trabalho conjunto Co takiego com os leigos, widziałeś, takiego, como Deus te surpreendia. co dawało ci jeszcze więcej tej siły, takiej Que duchowej você viu siły que w dava posłudze pra você ainda jako mais essa kapłanowi, força dzięki no współpracy serviço, no właśnie ministério tutaj como padre, ze świeckimi. através do trabalho conjunto com leigos. Sim, porque nós temos que entender que o padre é um homem limitado. My musimy zrozumieć, że kapłan to jest człowiek, który jest ograniczony. O padre não é um homem perfeito. A kapłan to nie jest człowiek doskonały. O padre é um homem também pecador. Kapłan to człowiek, który też grzeszy. O padre é um homem necessitado de Deus. To jest człowiek, który potrzebuje Boga. E o padre é um homem necessitado do povo. I to jest człowiek, który potrzebuje ludu. Quando as pessoas ajuntam-se para ajudar o padre na sua missão, Kiedy ludzie łączą się, żeby pomagać kapłanowi w jego misji, a graça de Deus acontece de uma forma mais intensa. to łaska Boża wydarza się jeszcze bardziej intensywnie. Claro, tem coisas que só o padre pode fazer. Jasne, są rzeczy, które tylko kapłan może zrobić. E é um dom do alto. I to jest ten dar z góry. Só o padre vai poder trazer Deus na Eucaristia. Tylko kapłan będzie mógł przynieść Boga w Eucharystii. Só o padre vai poder dar absolvição dos pecados. Tylko kapłan będzie mógł odpuścić grzechy. Mas o padre tem que contar com o povo Ale kapłan musi liczyć na ludzi, para poder evangelizar o mundo, żeby móc ewangelizować świat. né? E quando eu vejo o meu sacerdócio I kiedy ja widzę moje kapłaństwo vivendo aqui na Polônia, i przeżywając je tutaj w Polsce, se eu não tivesse a Ola que traduzisse para mim jeśli ja nie miałbym Oli, która tłumaczy dla mnie, e outras missionárias que traduziam, i innych misjonarek, którzy tłumaczyli, eu não iria conseguir anunciar. ja nie byłbym w stanie głosić. Então Deus fala muito comigo a partir
partir dessa experiência. Więc Bóg mówi bardzo wiele do mnie poprzez to doświadczenie. Eu preciso do outro para poder levar a palavra de Deus. Potrzebuję drugiego, żeby móc nieść Słowo Boże. E Deus fez isso ao longo da história da salvação. I Bóg czynił też to w ciągu historii zbawienia. Quando Deus chamou Moisés, Kiedy Bóg wezwał Mojżesza, Moisés também ficou com medo. Mojżesz też się bał. Moisés era gago, né? Mojżesz się jąkał. Mas ele dizia, Senhor, mas eu não sei nem falar. I on mówił, Panie, ale ja nie potrafię mówić. Como esse povo vai me escutar? Jak ci ludzie będą mnie słuchać? E Deus confiou Araão para Moisés. I Bóg zawierzył Aarona Mojżeszowi. E Araão falava por Moisés. I Aaron mówił za Mojżesza. Moisés é esse grande líder da fé. Mojżesz to ten wielki lider wiary. Mas ele precisou de Araão para falar por ele. Ale on potrzebował Aarona, żeby ten mówił za niego. Então, eu sou sacerdote do Senhor, Więc ja jestem kapłanem Pana. ordenado para poder levar Deus ao mundo. Wyświęconym, by nieść Boga dla świata. Mas eu preciso de irmãos Ale potrzebuję braci i sióstr, que me ajudem para que a minha voz possa chegar aos corações. którzy mi pomagają, by mój głos mógł dotrzeć do serc. E Deus faz assim conosco. I Bóg tak czyni z nami. E nós precisamos I my potrzebujemy sempre sentir as nossas incapacidades. zawsze odczuwać nasze niezdolności, nasz brak zdolności. Porque é na fraqueza que Deus opera o seu poder. Bo to w słabości Bóg działa swoją mocą. Se nós nos sentimos autossuficientes, Jeśli my czujemy się samowystarczalni, bloqueamos a graça de Deus. to blokujemy Bożą łaskę. Mas se nos sentimos fracos Ale jeśli czujemy się e słabi pedimos ajuda aos irmãos, i prosimy o pomoc braci i siostry, Deus opera o seu poder maravilhoso. to Bóg potężnie działa, wspaniale działa swoją mocą. I za to Bogu chwała, możemy Gloria powiedzieć. Deus por isso. Jestem przekonany, Tiago, Sou że convencido, Tiago. te 2 lata to Esses 2 anos. bardzo wiele pięknych doświadczeń, pięknych experiências chwil, muito jakie bonitas przeżyłeś. que Chyba você dziesiątki viveu. rekolekcji, które prowadziłeś, Muitos prawda? dezenas retiros que você conduziu. Różnych dni skupienia i tak Vários dalej. dias de retiro. Co nosisz w sercu takiego, czym Traz no coração. Pan Bóg cię zaskoczył? Bo powiedziałeś na początku o takim surpresas. zaskakiwaniu Pana Boga Porque no começo você ciebie falou w twoim sobre życiu. surpresas. Czym Deus zaskoczył na tua cię vida. Pan Bóg Komu Deus tutaj te na tej surpreendeu naszej aqui polskiej ziemi, na nossa terra w twojej polonesa, posłudze no seu ministério de ewangelizacyjnej? evangelização. Muitas surpresas. Wiele zaskoczeń. Eu lembro o primeiro retiro que eu fiz aqui na Polônia. Pamiętam pierwsze rekolekcje, które prowadziłem tutaj w Polsce. Na primeira semana que eu estava aqui. To było w pierwszym tygodniu, jak tutaj przyjechałem. Eu fui em um retiro de quaresma lá em Połczyzdrój. To były rekolekcje wielkopostne w miejscowości, która się nazywa Połczyn-Zdrój. E lá eu preguei na paróquia, I tam głosiłem w parafii. fiz momento de oração Był moment modlitwy. e fui ao encontro das pessoas para rezar pelas pessoas. I ja wyszłam do ludzi, żeby się za nich pomodlić. Eu não sabia palavra alguma em polonês, I nie znałam żadnego słowa po polsku. mas me disseram que mãe em polonês é matka. I powiedziano mi, że mama po polsku, tak? To jak jest mama po polsku? Tak. Matka. Então eu cheguei até uma mulher Więc podszedłem do pewnej kobiety e ali rezando por ela, i tam modląc się za nią, eu senti de falar essa palavra para ela, ja poczułem, żeby powiedzieć jej to słowo. matka. E ela começou a chorar. I ona zaczęła płakać. E ela chorava tanto. I ona tak bardzo płakała. E era a única palavra que eu sabia em polonês. To było jedyne słowo, które znałem po polsku. Matka. E ali ela viveu uma experiência forte com Deus. I tam ona miała bardzo mocne doświadczenie z Bogiem. E ela viveu um momento de cura. I ona przeżyła moment uzdrowienia. Porque o coração daquela mãe estava precisando escutar uma palavra. Bo serce tej matki, tamtej matki potrzebowało usłyszeć tego słowa. E ela estava precisando se lembrar que ela é uma mãe ali. I ona potrzebowała, żeby ktoś jej przypomniał, że ona jest matką. Mas aqui em Poznan, Ale tutaj w Poznaniu, para mim essa experiência ficou muito marcante. dla mnie to doświadczenie było bardzo znaczące. No primeiro Talita Kum missão que eu vivi aqui em Poznan, Na pierwszej misji Talita Kum, tutaj, którą ja przeżyłam w Poznaniu, quando eu estava celebrando a Santa Missa, kiedy byliśmy na mszy świętej, no momento da homilia, w momencie kazania, tinha um jovem que me chamava muito a atenção. był młody chłopak, który bardzo zwracał moją uwagę. E eu me aproximo desse jovem, I ja podchodziłam do tego chłopaka toco nele e continuo falando a homilia. i kładłam na niego rękę i dalej mówiłam kazanie. Mas ali, enquanto eu tocava nele, Ale kiedy ja go dotykałem, eu estava inserindo na homilia aquilo que eu sentia que Deus queria falar para ele. ja włączałem w kazanie to, co czułam, że Bóg chce do niego powiedzieć. E esse jovem viveu uma forte experiência de Deus. I ten chłopak przeżył bardzo mocne doświadczenie Pana Boga. E depois esse jovem se aproximou Potem ten chłopak podszedł
Ele disse que era usuário de drogas. On powiedział, że on używał narkotyków, Ele estava vivendo uma forte depressão. że on przeżywał głęboką depresję, Ele tinha acabado poucos dias de sair de uma clínica de reabilitação. że kilka dni wcześniej, niedługo wcześniej on wyszedł ze szpitala E ele estava ali participando do Talitha Kum. i tam on brał udział w Talitha Kum. Ele viveu uma forte experiência com o amor de Deus. On miał bardzo mocne doświadczenie miłości Boga. Ele se sentiu muito amado por Deus. On poczuł się bardzo kochany przez Boga. No último dia da missão Talitha Kum, Ostatniego dnia misji Talitha Kum eu pedi para que as pessoas pudessem dar algum testemunho. ja zaprosiłam ludzi, żeby ktoś mógł dać jakieś świadectwo. E daí algumas pessoas deram testemunho de como foi a experiência. Niektórzy z ludzi dali to świadectwo, jakie było to dla nich to doświadczenie. E eu fui com o microfone até ele e pedi para ele dar o testemunho. I ja podszedłem z mikrofonem do niego, prosząc, żeby on też dał świadectwo. Então ele deu o testemunho ali para toda a igreja. I on dał swoje świadectwo tam, przed całym kościołem, Que nesse Talitha Kum missão foi o momento que ele se sentiu mais amado na vida dele. że na tej misji Talitha Kum to był moment, gdzie on poczuł się najbardziej kochany w swoim życiu. Ele nunca se sentiu tão amado assim. On nigdy nie czuł się tak kochany. E ele sentiu o toque de Deus na alma dele. I on poczuł dotyk Boga w jego duszy. E ele sentia que Deus estava convidando ele para uma mudança de vida. I on czuł, że Bóg zaprasza go do zmiany życia. Depois desse Talitha Kum missão, esse jovem foi morar conosco na nossa casa. Po tej misji Talitha Kum ten chłopak zamieszkał z nami w naszym domu. Ficou morando conosco, os missionários, Mieszkał z nami, z misjonarzami, né, vivendo os momentos de oração, przeżywając momenty modlitwy, evangelizando com a gente. ewangelizując razem z nami. Ele parou de usar drogas. On przestał używać narkotyków, Ele foi curado da depressão. został uzdrowiony z depresji. E depois de 6 meses morando com a gente, ele vai fazer uma experiência de 3 meses no Brasil. Po 6 miesiącach mieszkania z nami, on też wyleciał do Brazylii, żeby tam mieć doświadczenie 3 miesiące. Evangelizando várias realidades lá no Brasil também. Tam też ewangelizując w wielu rzeczywistościach. Ele voltou aqui para Polônia transformado. On wrócił tutaj do Polski przemieniony. Hoje ele está trabalhando, Dzisiaj namorando, pracuje, ma dziewczynę. com uma vida transformada pela graça de Deus. Jego życie jest przemienione Bożą łaską. Znacie się cały czas, rozumiem. Vocês se conhecem, vocês têm contato, sim? Sim, nos conhecemos. Macie kontakt Tak. cały czas. Tak. Pięknie. Tiago, miłość Boża O amor de Deus. to jest chyba coś, co jest kluczem głoszenia. Na pregação. Jak odkrywasz tą miłość Bożą w konkretnych przygotowaniach swoich homilii, przemówień, konferencji? Jak ty odkrywasz właśnie tą moc też głoszenia? Bo wiesz, no każdy z nas, ja też od lat przygotowuję się do kazań, jestem przekonany, że ty również jakoś tam przygotowujesz się. Chciałbym właśnie usłyszeć, jak nabierasz sił do tego, by głosić tą Bożą miłość. Pega as forças para pregar o amor de Deus. Para mim, a homilia ela tem que ser inserida com a nossa vida. Dla mnie kazanie musi być włączone w nasze życie. Nós temos aí todo o conteúdo, Mamy tą całą treść, zawartość né, da patrística, da doutrina, ojców Kościoła, doktryny. e tanto conteúdo espiritual que nós temos, né? Tak wiele tej zawartości duchowej, treści duchowej, którą mamy. Mas a vida fala. Ale życie mówi. E quando nós tentamos trazer para a nossa pregação I kiedy my próbujemy wnieść w nasze głoszenie a experiência do dia a dia das pessoas, doświadczenia z codzienności ludzi, o testemunho de transformações de vida, świadectwa przemiany życia, alcançamos o coração das pessoas. dosięgamy serca ludzi. Nós vivemos em um mundo muito intelectualizado. Żyjemy w świecie, który jest bardzo zintelektualizowany. E as pessoas são muito sábias I ludzie są bardzo mądrzy. no sentido de um conhecimento que o homem pode proporcionar, W né? tym sensie tej wiedzy, tego poznania, który człowiek może mieć, może dać. E nós, na nossa pregação, I my w naszym głoszeniu precisamos levar elementos, né, do conhecimento potrzebujemy też potrzebujemy tam włączać te elementy wiedzy,
poznania, mas principalmente levar a experiência de vida. ale przede wszystkim włączać tam doświadczenie życia. Porque era assim que Jesus fazia. Bo tak Jezus czynił. Jesus falava de uma forma simples e profunda. Jezus mówił w sposób prosty i E głęboki. como ele pregava? I jak on głosił. Ele falava da experiência do semeador, On mówił o doświadczeniu siewcy. falava da experiência do pastor, On mówił o doświadczeniu pasterza. falava de como o agricultor vivia, On mówił o tym, jak rolnik żył. falava dos pescadores. Mówił o rybakach. Jesus falava simples, Jezus mówił prosto. mas porque falava da vida das Ale pessoas, dlatego, że mówił o życiu ludzi. alcançava os corações. I tak dosięgał serc. Então nós não podemos levar um conteúdo frio. Więc nie możemy nieść tej treści takiej zimnej. Temos que falar com a vida. Musimy mówić życiem. Okej. Może, wiesz, ja czuję to, co mówisz w tej Eu chwili, sinto isso que bardzo, você fala. bardzo rozumiem, Eu entendo muito. ale zadam takie może pytanie, Mas które eu vou wydawałoby się fazer uma bardzo pergunta. trywialne, może takie, ale chciałbym, żebyśmy Powiedzmy może muito, weszli w głąb tego pytania, wiesz, bo muito bo z simples, jednej mas eu strony queria to que będzie pytanie entrasse takie profundo oczywista nessa pergunta. oczywistość, É uma pergunta super clara. ale z drugiej strony chciałbym zapytać Mas do cię outro lado, eu queria te właśnie, perguntar żeby pokazać głębię tego, para mostrar a czym dla profundidade. ciebie jest Boże Słowo. O que para você é a palavra de Deus? Sim, a palavra de Deus é tudo para mim, né? Słowo Boże jest dla mnie wszystkim. Na comunidade nós temos o costume de ter a palavra de vida. We wspólnocie mamy taki zwyczaj, by mieć swoje słowo życia. Fazemos um discernimento espiritual Robimy takie rozeznanie duchowe e entendemos qual o versículo bíblico que Deus deu pra gente viver na nossa vida. i rozumiemy, tak by zrozumieć, jaki werset biblijny Bóg dał nam, byśmy go przeżywali, byśmy nim żyli w naszym życiu. A minha palavra de vida é de Lucas 5. Moje słowo życia jest z Ewangelii Łukasza 5. Avança para as águas mais profundas e lançai vossa rede para a pesca. Wypłyń na głębie i zarzućcie wasze sieci na połów. Essa é a minha palavra de vida. To jest moje słowo życia. Quando eu fui ordenado diácono, Kiedy zostałem wyświęcony na diakona, também escolhemos um versículo bíblico, né? też wtedy wybieramy werset biblijny. E em oração eu sentia que Deus me dava um versículo bíblico. I w modlitwie, podczas modlitwy ja czułem, że Bóg mi daje taki werset De João 2, z Jana 2, quando Maria diz: kiedy Maryja mówi: Fazei tudo o que ele vos disser. uczyńcie wszystko, co on wam powie. E quando eu fui ordenado padre, I kiedy zostałem wyświęcony na kapłana, também rezamos um versículo bíblico, né? też się modliłem o werset biblijny. E o versículo bíblico que eu sentia que Deus me I dava ten werset z Biblii, który czułem, że Bóg mi daje, era a resposta da minha palavra de vida. to była odpowiedź na moje słowo życia. É como se eu estivesse respondendo pela minha palavra de vida, né? Jakbym ja odpowiadał na moje słowo życia. E o versículo também é de I Lucas: to też jest z Łukasza. Em atenção à tua palavra lançarei as redes. Na twoje słowo zarzucę sieci. Então, a minha palavra de vida é: avança para as águas mais profundas Isso. e lançai vossas redes para a pesca. Moje słowo życia, wypłyń na głębie i zarzućcie wasze sieci na połów. Na ordenação diaconal, Maria me diz: Na święceniach na diakona Maryja mi powiedziała: Fazei tudo o que ele vos disser. uczyńcie wszystko, co on wam powie. Ou seja, Maria fala para mim: Czyli Maryja mówi do mnie: escuta ele e faz o que ele tá te dizendo. słuchaj go i czyń to, co on tobie mówi. E a minha ordenação sacerdotal Moje święcenia kapłańskie é a resposta àquilo que Deus pede na minha vida. to jest odpowiedź wobec tego, co Bóg prosi mnie w moim życiu. Em atenção à tua palavra, Na twoje słowo eu vou lançar as redes. zarzucę sieci. Bardzo ci dziękuję za tą odpowiedź. Też mam takie słowo, zresztą na tym piórze mam Aqui takie nessa caneta. cytat z Psalmu 37. Powiesz Panu swoją drogę, zaufaj Mu. On sam będzie działał. I to rzeczywiście ważne jest, żebyśmy się takim Bożym Słowem podpierali, gdzie tam Pan Bóg do nas przemawia, że to nie są jakieś tam zwykłe słowa. Ale mi chodziło bardziej w tym pytaniu, które ci zadałem, o coś takiego, bo o twoje spotkanie z Bożym majestatem, z Bożą głębią podczas przygotowywania także, nie wiem, konferencji, nauczań, jak w tobie działa Słowo. Co ty przeżywasz, chciałbym wręcz spytać. Nie wiem, może jakieś mistyczne doświadczenie. Jeśli tego nie ma, to oczywiście nie musi być. Wiesz, ja aż takim mistykiem, szczerze mówiąc, nie jestem i nie przeżywam czegoś takiego. Ale wiesz, pytam cię o takie spotkanie ze Słowem, kiedy pracujesz. O coś takiego mi chodzi.
Ok. Então, para mim, o momento mais oportuno para preparar qualquer pregação Dla mnie ten najlepszy moment, żeby przygotować jakąkolwiek konferencję, é na adoração to eucarística. jest na adoracji eucharystycznej. Ali diante de Jesus Eucarístico, Tam przed Jezusem w Najświętszym Sakramencie nós nos encontramos com Deus vivo, my né? spotykamy się z Bogiem żywym E Deus fala conosco. i Bóg mówi do nas. Eu sinto Deus falar comigo. Ja czuję, jak Bóg mówi do mnie. E eu vejo as respostas de Deus no dia a dia também. I ja né? widzę też odpowiedzi Boga w codzienności, Porque Deus é vivo. bo Bóg jest żywy. E quando eu estou me preparando para poder pregar, I kiedy ja przygotowuję się, by głosić, eu tenho que ir ao encontro desse Deus vivo ja muszę iść na spotkanie tego Boga żywego, para poder proporcionar esse encontro de Deus com outras pessoas. żeby też umożliwić to spotkanie Boga z innymi osobami. E é muito interessante porque muitas I vezes, to jest bardzo ciekawe, bo wiele razy, quando estou rezando e preparando algo, kiedy ja się modlę i coś przygotowuję, sinto que Deus me pede para falar de determinado tema. czuję, że Bóg prosi mnie, by mówić o jakimś konkretnym temacie. E depois sempre tem pessoas que se aproximam I potem zawsze są osoby, które podchodzą, dizendo: eu escutei Deus falar comigo através disso. mówiąc, usłyszałam Boga, który mówił do mnie poprzez to. Porque de fato, quando nós ouvimos Deus em nós, Bo rzeczywiście, kiedy my słuchamy Boga w nas, diante de uma oração, w modlitwie, e nos somos conduzidos por essa voz de Deus, i jesteśmy prowadzeni przez ten głos Boga, nós vemos os milagres acontecer. widzimy, jak cuda się wydarzają. É como Abraão. To jak Abraham. Abraão escutou a voz de Deus. Abraham usłyszał głos Boga. Abraão, sai da tua terra, Abrahamie, wyjdź ze do swojej meio dos ziemi, teus parentes, spośród swoich krewnych e vai para a terra que eu irei te mostrar. i idź do ziemi, którą ja tobie wskażę. Abraão escutou essa voz interior Abraham usłyszał ten głos wewnętrzny e ele obedeceu essa voz. i on był posłuszny temu głosowi. E todos nós podemos ouvir a voz de Deus. I wszyscy my możemy słyszeć głos Boga. E temos que ter a coragem de obedecer essa voz. I musimy mieć odwagę, by być posłusznym temu głosowi. Só que qual que é o problema dos cristãos? Tylko, że jaki jest problem chrześcijan? Será que é Deus mesmo que está falando comigo? To naprawdę Bóg mówi do mnie? O grande problema hoje Wielki problem dzisiaj de boa parte dos cristãos dużej części chrześcijan é não confiar que Deus fala. to brak ufności, brak zaufania, że Bóg mówi. Deus fala em nós. Bóg mówi w nas. Deus fala através de nós. Bóg mówi poprzez E nas. quando nós ouvimos a voz de Deus I kiedy my słyszymy głos Boga e damos o passo que Ele está pedindo, i stawiamy ten krok, o który On prosi, os milagres acontecem. to cuda się E a wydarzają. nossa igreja é uma igreja de milagres. I nasz Kościół jest Kościołem cudów. A igreja católica é uma igreja de curas. Kościół katolicki to Kościół, w którym są É uma uzdrowienia, igreja de libertações. gdzie są uwolnienia. É uma igreja onde maravilhas acontecem. To jest Kościół, gdzie wspaniałości się wydarzają. Só que se as pessoas sufocam a voz de Deus Tylko, że jeśli ludzie tłamszą ten głos Boga e não obedecem aquilo que Deus está pedindo, i nie są posłuszni temu, o co Bóg prosi, não veem milagres acontecer. to nie widzą, jak cuda się Eu wydarzają. vejo milagres acontecer. Ja widzę cuda, które się dzieją, Mas eu também tenho feito exercício ale ja też wykonuję to ćwiczenie, de confiar nessa voz by ufać temu e głosowi dar passos na força da voz de Deus em mim, i stawiać kroki w mocy tego głosu Boga we mnie. que se confirma na palavra de Deus, I to się utwierdza w Słowie que Bożym. se confirma através dos irmãos, Utwierdza się poprzez braci, potwierdza poprzez braci i que siostry. se confirma através dos pobres Potwierdza też poprzez ubogich e através dos nossos pastores, né? i poprzez naszych pasterzy, Dos nossos superiores. naszych przełożonych. Może słuchać nas nie jeden kapłan. Talvez algum padre vai nos escutar. Kapłan, który bardzo gorliwie przygotowuje swoją homilię, Sacerdote que prepara muito który com muito pisze zelo sobie sua każdą homilia, myśl, que którą escreve ją todo o potem pensamento, odczytuje z depois ambony. ler Kiedy ty mówiłeś o tym chłopaku, gdzie tam mówiłeś też do niego, esse jovem no que você to falava mógłby ci pra ele, zarzucić, że alguém jesteś poderia mało falar przygotowany que você é pouco preparado. i mówisz, co ci przyjdzie E na você myśl w fala danym o que momencie. chega no teu pensamento no Ja na esse to tak nie momento. patrzę, ale Eu não olho jak assim. byś odpowiedział właśnie Mas como takiemu você kapłanowi, responderia a esse żeby padre? jak gdyby też troszkę puścił te wodze przygotowania i dał się deixasse poprowadzić takiemu pouquinho, Bożemu essa questão prowadzeniu. tão forte Bo de wiesz, preparação jesteśmy, para se deixar no ja już conduzir a troszkę więcej Deus. tego kapłaństwa mam Eu já tenho i wiem, jak to pouquinho mais funkcjonuje desse i wiem, jak sacerdócio. czasami Eu sei como funciona isso. możemy być oceniani, Como kiedy podemos ser mówimy w avaliados sposób também taki quando bardzo falamos żywy, de um jeito autentyczny. muito vivo, autêntico. É,
Então, nós sempre devemos preparar as nossas pregações. My zawsze powinniśmy przygotowywać nasze głoszenia. Ir diante de Jesus, Iść przed Najświętszy Sakrament, em oração, rezando w modlitwie, modląc się e perguntando a Deus o que Ele gostaria de falar para aquele povo. i pytając się Boga, co chciałby powiedzieć tym ludziom. O pregador não vai levar sua própria ideia, Ten, który głosi, on nie ma nieść swojej własnej idei, vai levar aquilo que Deus quer falar para aquele povo. ale ma nieść to, co Bóg chce powiedzieć tym ludziom. E nós preparamos. I my to przygotowujemy. Vamos em fontes confiáveis, Szukamy źródeł godnych zaufania. né, no catecismo da Igreja Católica, Z katechizmu, consultamos a doutrina konsultujemy z doktryną. e tudo isso que é necessário, I wszystko to, co jest konieczne. porque nós estamos ali também representando a igreja. Bo my tam przedstawiamy Kościół. Mas não podemos não dar espaço ao Espírito Santo. Ale nie możemy nie dawać miejsca Duchowi Świętemu. O Espírito Santo é o protagonista. Duch Święty jest protagonistą. É o Espírito Santo que está querendo falar aos corações. To Duch Święty chce mówić do serc. E às vezes, naquele momento I czasami w tym danym que momencie, nós estamos pregando, w którym my głosimy, o Espírito Santo pode também nos sugerir algo. Duch Święty może nas zainspirować do czegoś. E nós temos que estar aberto a essa voz do Espírito Santo I my de mamy Deus. być otwarci na ten głos Ducha Świętego. Não podemos tirar o Espírito Santo das nossas pregações. Nie możemy odłączyć Ducha Świętego od naszych E głoszeń. enquanto nós estamos pregando, o Espírito também nos inspira. I kiedy my głosimy, Duch Święty też nas inspiruje. Já aconteceu várias vezes comigo Już wiele razy mi się tak przytrafiło, de preparar uma homilia, że przygotowałem kazanie, só que na hora que eu vou pregar, tylko że w momencie, kiedy ja wyszedłem, żeby głosić, eu falo outra coisa totalmente diferente. mówiłem całkowicie inaczej. To nasze spotkanie nie ma na celu jak gdyby Jest pouczania encontro. kogokolwiek. No tem objetivo de Ja nie chciałbym, żeby dar ktokolwiek z aula, kapłanów też sabe, de odebrał alguém, to, że eu my não queria kogokolwiek que chcemy tutaj alguém pouczać, dos bo padres nie w queria tym receberia isso, que nie o nós to chodzi. queremos dar aula para alguém, porque não Ale é tak sobre isso, myślę, não. Mas eu penso, czy odważyłbyś się Se w você takiej teria coragem duchowej pokorze nessa powiedzieć humildade parę espiritual, słów do falar kapłanów właśnie algumas w tej chwili, palavras aos padres, którzy mają może taki lęk que głoszenia talvez tenham słowa, medo de pregar a że palavra. trzeba mieć wszystko od A do precisa Z ter napisane tudo na karteczce i preparado wtedy no jest papel. dobra homilia, E assim a jeśli tem czegoś uma homilia zabraknie, boa. to I se faltar to już alguma coisa, gdzieś tam może się gubią. Talvez No, aí se jesteśmy ludźmi, perdem. My jesteśmy somos przeróżni, humanos, prawda? somos muito diferentes. I wiesz, każdy z nas chce robić to, co Cada robi jak de najlepiej. nós quer fazer o que faz melhor. Różnie nam to wychodzi, ale właśnie, jak sai mówić o Bożej diferente, miłości, o às Bogu vezes, żywym, Como se a fala jednocześnie sobre amor, como mówić w falar sobre takiej amor, sobre Deus vivo, wierności i falar nauczaniu na- Kościoła, na dobrym fidelidade, przygotowaniu. da ensinamento da A igreja na jednocześnie z boa odwagą. preparação, mas com uma coragem. 2 słowa dla kapłanów Duas teraz. palavras para os padres. Aquilo que eu falo para os padres, então é o que eu falo primeiro para mim mesmo, né? To, co mówię do kapłanów, więc to, co mówię po pierwsze do siebie. Padre tão novo como eu, Kapłan tak młody jak ja, mas eu falo para os padres. do kapłanów Opowiedz mówiąc. też do mnie, troszkę Então, para mim starszego também, kapłana. eu tô um pouquinho mais velha. Sejam padres de fé. Bądźcie kapłanami wiary. Não tire a fé da pregação de vocês. Nie odłączajcie wiary od waszego głoszenia. Porque muitas vezes nós podemos correr o risco Bo wiele razy może być takie ryzyko, de sufocar a nossa fé. że będziemy dusić, tłamsić naszą wiarę. Foi isso que Jesus perguntou, né? To o to Jezus A zapytał. única parábola que Jesus faz uma pergunta. Jedyna przypowieść, po jakiej Jezus zadał pytanie. Ele conclui essa parábola com uma pergunta. On zakończył jedną przypowieść pytaniem, Quando o filho do homem voltar à terra, czy kiedy Syn Człowieczy wróci na ziemię, será que encontrará a fé? czy znajdzie wiarę? Então, os padres têm que motivar a fé das pessoas. Więc kapłani powinni motywować wiarę ludzi. Os padres têm que fazer as pessoas confiar no poder e na força da fé. Kapłani powinni motywować ludzi, by oni uwierzyli mocy wiary. E a fé está além da lógica humana. I wiara jest ponad logiką ludzką. A fé muitas vezes é dar passo no escuro. Wiara to wiele razy stawianie kroków w ciemności. A fé é a certeza de possuir aquilo que nós não vemos.
vemos. Wiara to pewność posiadania tego, czego nie widzimy. Então os padres têm que motivar a fé das pessoas. Więc kapłani powinni motywować wiarę E ludzi. por primeiro tem que viver como homens de fé, I jako pierwsze potrzeba, żebyśmy żyli jako ludzie wiary. acreditando que Deus é capaz de realizar o impossível. Wierząc, że Bóg jest w stanie zrealizować to, co niemożliwe. Porque nós vivemos um tempo difícil. Bo żyjemy w trudnych czasach. De uma forma geral, nas W igrejas, sposób ogólny, patrząc ogólnie w kościołach, nunca estiveram tão cheias kościoły nigdy nie były tak pełne, de pessoas tão vazias. osób tak pustych. E a igreja é um lugar que é para preencher as pessoas. A kościół to miejsce, które ma wypełniać ludzi. E preenchemos as pessoas com o Espírito Santo de Deus, I wypełniamy ludzi Duchem com Świętym, uma fé verdadeira prawdziwą wiarą, que é capaz de alcançar o impossível. która jest w stanie dosięgać tego, co niemożliwe. Miałeś rekolekcję w mojej parafii, Wysoko prawda? do Tutaj w Zjecheciry parafii na mnie świętych parochia. Cyryla i Metodego. Ja troszkę lubię eksperymentować, Po prostu chociaż nie ukrywam i experimentar. muszę to dzisiaj powiedzieć też szczerze. Troszkę bałem się tego czasu, nie wiedziałem, co tam wyjdzie, ale muszę ci też szczerze podziękować za ten czas, bo przecież na tych rekolekcjach nie było wielu młodych, prawda? Generalnie to byli ci tradycyjni katolicy, a oni bardzo głęboko też przeżyli właśnie to trwanie przed Jezusem, w tym słowie, w tej modlitwie, w tym uwielbieniu, jakim tutaj prowadziłeś. Czy do tego czasu chciałbyś się jakoś odnieść, czy jakieś doświadczenie z tamtych rekolekcji ty masz w swoim sercu? Sim, sim, eu lembro, foi uma experiência maravilhosa Tak, aqui. ja pamiętam, to było wspaniałe doświadczenie tutaj. E é interessante, I to jest ciekawe, porque na Polônia existe um povo muito devoto, bo w Polsce istnieją ludzie, którzy mają wielkie nabożeństwo. povo que busca a Deus, Ludzie, którzy szukają Boga. povo que busca viver a fé. Ludzie, którzy starają się żyć wiarą. E isso é milagre na Europa. I to jest cud, patrząc na Europę. Quando nós olhamos para a realidade europeia, Kiedy patrzymy na rzeczywistość europejską, vemos igrejas vazias, widzimy kościoły, które są puste. pessoas que estão se afastando da fé e se afastando de Deus. Osoby, które oddalają się od Boga i osoby oddalają się od wiary. E a Polônia tem uma responsabilidade espiritual com a Europa, I Polska ma odpowiedzialność duchową w odniesieniu do Europy. porque os poloneses estão aqui resistindo, Bo Polacy tutaj jeszcze trwają, lutando para manter a fé. walcząc, by utrzymać wiarę. Só que o que aconteceu em muitos lugares? Tylko, że co wydarzyło się w wielu miejscach? Tudo começa com um ateísmo pragmático. Wszystko zaczyna się od ateizmu pragmatycznego. As pessoas dizem ter fé, Ludzie mówią, że mają wiarę, professam a sua fé semanalmente, wyznają swoją wiarę co tydzień, só que quando tem que viver como pessoas de fé, tylko że kiedy trzeba żyć jak ktoś, kto ma wiarę, acabam fraquejando oni słabną e não conseguem no dia a dia viver como quem tem fé. i nie są w stanie w codzienności żyć jak ktoś, kto posiada wiarę. Quando aparece uma doença, Kiedy pojawia się jakaś choroba, uma dificuldade financeira, jakaś trudność finansowa, alguma situação difícil, jakaś trudna sytuacja. aí é o momento da nossa fé falar mais alto I tak, wtedy to jest moment, gdzie nasza wiara ma mówić e głośniej. nossas atitudes ser como pessoas de fé. I żeby nasze postawy też wtedy, nasze postawy mają być jak kogoś, kto ma wiarę. E olhando a experiência aqui no Retiro, I patrząc na doświadczenie tutaj z tych com o rekolekcji, povo maravilhoso desta paróquia, ze wspaniałymi ludźmi tutaj z tej parafii, nós podemos experimentar ali nos momentos de oração możemy doświadczać w momentach modlitwy o desejo e o coração das pessoas pragnienia serc ludzi, de viverem essa profunda fé. by żyć tą głęboką wiarą. Então, nós, como cristãos aqui na Polônia, Więc my jako chrześcijanie tutaj w Polsce, praticando a nossa fé, praktykując naszą wiarę, não só no momento da missa, nie tylko w momencie mszy świętej, não só no momento de alguma atividade da igreja, nie tylko w momencie jakiejś aktywności w kościele, mas em todos os momentos do nosso dia a dia, ale w każdym momencie naszej codzienności, nós incendiaremos o mundo com a força da fé. tak rozpalimy świat mocą wiary, Porque siłą nós wiary. vamos respirar esta fé continuamente. Bo tak będziemy oddychać tą wiarą nieustannie. E as pessoas vão ser contagiadas. I ludzie będą tym dotykani. Então nós vimos aqui na paróquia Więc tutaj w parafii widzieliśmy pessoas que foram contagiadas pela adoração. osoby, które zostały dotknięte przez adorację. Pessoas que foram contagiadas pelos testemunhos. Osoby, które zostały dotknięte przez świadectwa. Pessoas que foram contagiadas também por um estilo de fé.
osoby, które zostały też dotknięte tym stylem wiary. E é o estilo que Jesus veio nos apresentar. I to jest ten styl, który Jezus przyszedł nam przedstawić. I ja ufam, że rzeczywiście owoce będą powoli jakoś też widoczne tutaj, bo no, w takim stylu troszkę staram się prowadzić parafię, także w tym modelu wspólnotowym, budując tą wspólnotę jako żywy organizm. No i tutaj mogę tylko poprosić o modlitwę, jak już będziesz w Brazylii i żebyś także pamiętał nie tylko o wspólnocie Przymierze Miłosierdzia, ale także i o tych miejscach, gdzie byłeś, gdzie głosiłeś, a w sposób szczególny, jeśli by Cyryl i Metody w Poznaniu był w twojej pamięci, to byłbym ci bardzo wdzięczny. Chciałbym, żebyśmy jeszcze wrócili, wiesz, troszkę do Brazylii w tej chwili, no bo przecież tam większość twojego życia, prawda, tam 13 lat posługi misyjnej, tak naprawdę jako osoba świecka. Troszkę nam może przybliż ten czas, najpierw właśnie bycia we wspólnocie, wiesz, i przymierze tam i co tam robiłeś w ogóle. Sim, foram 16 anos de vida missionária lá no Brasil. To było né? te 16 lat tego życia misyjnego tam No Brasil 13 anos e 16 geral, w né? Brazylii 13 lat życia misyjnego i 16 ogólnie tutaj. Isso. E lá, a minha primeira missão I tam moja pierwsza misja foi numa casa que acolhia crianças e adolescentes em situação de rua. to był dom misyjny, który przyjmował dzieci i nastolatków w sytuacji bezdomności. A realidade do Brasil é essa triste realidade, né? W Brazylii jest taka smutna rzeczywistość, De muitas pessoas em situação de rua że jest wiele osób w sytuacji bezdomności e também crianças, né? i także w tym są dzieci. Então nós temos essa casa que acolhe crianças da rua Więc mamy ten dom, który przyjmuje bezdomne dzieci. e pude viver lá também acolhendo essas crianças. I ja mogłem tam żyć, przyjmując te dzieci. E para acolher essas crianças, I żeby przyjmować te dzieci, nós precisamos criar vínculo com elas. my potrzebujemy stworzyć z nimi więzi. Porque as crianças que estão na rua, Bo dzieci, które są na ulicach, elas também são bem perigosas. one też są niebezpieczne. Porque a criança ela é muito sem limite. Bo dzieci nie mają limitów. Então, brincando, as crianças na rua podem matar outra pessoa. Więc one bawiąc się, dzieci na ulicy mogą zabić nawet jakiegoś człowieka. Porque não tem formado ainda os seus limites, né? Bo nie mają uformowanych żadnych ograniczeń, limitów. E na rua usam drogas. Na ulicach one używają narkotyków né? E são expostas a tantas outras violências, i né? są tam wystawione na wiele przemocy. E esse instinto de proteção, de autodefesa é muito forte I nelas. ten instynkt obrony, samoobrony jest bardzo mocny w nich. Para criar vínculo com as crianças de rua Żeby stworzyć więzi z tymi dziećmi bezdomnymi e poder ajudá-las, né, levando para nossas casas. i móc im pomóc, zabierając je, przyjmując je w naszych domach. Eu já cheguei a morar 10 dias direto na rua, Ja zamieszkałem przez 10 dni na ulicy. né? Sem dinheiro, Nie miałem sem pieniędzy, roupas, outras roupas, nie né? miałem innych ubrań, Como eles, by być tak jak oni. né? Eu com outros missionários, Ja razem z innymi misjonarzami fomos ficar na rua com elas. zostaliśmy przez te dni z nimi na E ulicy passamos esses 10 dias direto i spędziliśmy te 10 dni, para construir vínculo com elas, żeby zbudować z nimi więzi levar esse sentimento de família i dać im to poczucie rodziny. e elas quererem sair da rua com a gente. I tak, by one chciały wyjść z tej sytuacji ulicy razem z nami. E de fato funcionava, I né? rzeczywiście to tak działało. Mas assim, morar na rua não é fácil. Ale mieszkanie na ulicy nie jest łatwe. Os perigos, Niebezpieczeństwa, né? A dificuldade com o alimento, trudność z jedzeniem, né? O não ter uma cama nieposiadanie łóżka, quando chove albo kiedy pada. é muito difícil. To jest bardzo E trudne. pude experimentar esse sofrimento de quem mora na rua também. I mogłem doświadczyć tego cierpienia tych, którzy mieszkają na ulicy. E
por uma boa causa, z dobrego powodu. né? Porque muitas crianças acabavam saindo da rua também Bo wiele dzieci wtedy wychodziło z tej sytuacji e bezdomności. tendo uma vida transformada. I ich życie było przemieniane. Mas Jesus fez isso com a gente também, Ale né? Jezus też to zrobił z nami. Ele, sendo Deus, On, będąc Bogiem, desceu stąpił e se tornou homem, i stał się człowiekiem, como nós. jak my. Veio viver os nossos sofrimentos, Przyszedł, by doświadczyć naszych cierpień, tocou as nossas dores dotknął naszego bólu e experimentou na própria carne os nossos i sofrimentos. doświadczył w swoim własnym ciele naszych cierpień. Quando nós queremos ajudar alguém, Kiedy chcemy komuś pomóc, nós temos que ter a coragem de descer musimy mieć odwagę, by zejść e sentir o sofrimento do outro. i poczuć cierpienie drugiego. E ali, se tornando um com ele, podemos ajudá-lo. I Né? tam, stając się jedno z nim, możemy pomóc. Bardzo mocne doświadczenie. Gdzie to było w ogóle? Onde foi isso? Em São Paulo. São Paulo. Ten dom oczywiście istnieje. Essa casa existe. Hoje é uma configuração diferente. Né? Dzisiaj w innej konfiguracji. Não é mais crianças da rua, Tam już nie są przyjmowane bezpośrednio dzieci z ulicy, porque aí entra as injustiças da nossa lei, né? bo tutaj to dotyczy niesprawiedliwości naszego prawa. Porque também tem muitas questões complicadas Jest wiele kwestii skomplikowanych com a realidade da lei no Brasil. w odniesieniu do prawa w Porque Brazylii, a criança pode ficar na rua, bo dziecko może być na ulicy, mas se vai alguma instituição querendo tirar a criança da rua, ale jeśli jakaś instytucja chce wyciągnąć to dziecko z ulicy, tem muitas burocracias que travam ali essa ação. jest mnóstwo biurokracji, która zatrzymuje to działanie. Czyli na ulicy okej, Então, na w rua tudo domu bem, nie na okej. casa não tá tudo bem. Niestety. Niestety. To jest bardzo mocne doświadczenie, myślę. Isso é muito forte. I długo byłeś tam w tym Você ficou domu muito w nessa São casa Paulo? em São Paulo? Sim, 6 anos morei nessa casa. 6 lat. Mhm. A Mieszkałam w tym domu. inna misja I outra twoja? missão sua? A outra missão foi na Amazônia. Inna misja to było w Amazonii. A Amazônia é uma da realidade mais difícil no Brasil. Amazonia to jedna z najtrudniejszych rzeczywistości w Brazylii. No sentido das distâncias W kwestii odległości e a necessidade do anúncio da palavra de Deus. i też potrzeby głoszenia Słowa Bożego. Porque são povos isolados que existem na Amazônia Bo também. tam są ludzie, którzy są odizolowani, tam w Amazonii. Eu conheci uma senhora Poznałem pewną panią, de 85 anos ona miała 85 lat. que morava numa pequena ilha cercada pela água do rio, Ona mieszkała na małej wyspie, na niewielkiej wyspie, która była otoczona wodą rzeki. que em 85 anos nunca tinha saído daquele lugar. Ona w wieku 85 lat nigdy nie wyjechała, wypłynęła z tamtego miejsca. A única visão de mundo que ela tinha era aquela pequena ilha. Jedyna wizja świata, jaką ona miała, to była ta niewielka wyspa. E povo desejoso de Deus. I ludzie tam są bardzo spragnieni Boga. Em muitos lugares da Amazônia, W wielu miejscach Amazonii o padre só vai de 2 em 2 anos. kapłan przybywa do tych miejsc tylko raz na 2 lata. Então, depois de 2 anos, o padre chega para batizar, Więc po tych 2 latach kapłan przyjeżdża i chrzci. celebrar casamento, Są sakramenty małżeństwa, fazer os crismas bierzmowanie e celebrar a missa. i odprawia mszę Então, świętą. por 2 anos, a pessoa fica sem a Santa Missa. Więc przez 2 lata ci ludzie tam są bez mszy świętej. Que são as distâncias, a dificuldade de acesso, Bo to jest kwestia odległości, trudności dostępu. porque só pode se chegar através de Bo barcos. można tam większość miejsc dopływać tylko poprzez łódź. E são viagens aí de 10, 15 dias de barco. Tylko łodzią i to są podróże 10-15-dniowe łodzią. Mocne też doświadczenie, piękne. Experiência forte, Ale bonita. tak zastanawiam się, gdzie ukształtowało się to powołanie? Eu tô pensando onde se formou esse chamado. Co było przed tymi 16 O laty que jeszcze? aconteceu antes desses 16 anos? Gdzie ty byłeś? Co Onde robiłeś você estava? jako O que młody você chłopak? fazia como jovem? Czym się zajmowałeś? Qual era seu, sabe, trabalho? Sim. Eu participava da igreja, né, da paróquia. Ja brałem udział byłem w kościele, byłem w Jeśli mogę parafii. spytać, skąd pochodzisz w De ogóle? onde você? Sim, eu sou natural de São Paulo. Pochodzę z São Paulo. Okej. Sou natural de São Paulo. Meus pais são católicos. Moi rodzice są katolikami. Eu, por algum tempo na infância, morei num sítio. Przez jakiś czas w dzieciństwie mieszkaliśmy na wsi. E também depois comecei a participar com mais frequência da igreja. I potem zacząłem częściej chodzić do kościoła.
né? Ia todos os domingos na missa, Chodziłem co niedzielę na mszę świętą. participava dos grupos na igreja, Chodziłem na spotkania grup w kościele. me tornei coordenador do grupo de jovens, Stałem się koordynatorem grupy młodych. participava do grupo de oração da renovação carismática Też chodziłem na spotkania grupy modlitewnej Odnowy w Duchu Świętym e tantos outros grupos na igreja. i wiele innych grup, które Eu były me tam w kościele. sentia atraído pela missão Czułem się przyciągany przez misję e me sentia bem evangelizando na igreja também, i né? czułem się dobrze ewangelizując w kościele. Todos os meus dias tinha alguma atividade na igreja. Każdego dnia miałem jakąś aktywność w kościele. Só que percebi que isso foi se tornando pouco para mim. Tylko, że zauważałem, że to jest jeszcze dla mnie niewiele. Eu sentia que eu era chamado a ajudar mais. Ja czułem, że jestem powołany do tego, by pomagać więcej. Então conheci a comunidade Aliança de Misericórdia Poznałem wspólnotę Przymierze Miłosierdzia e vi todas essas loucuras que ela fazia. i zobaczyłem te wszystkie szaleństwa, które oni robią. Dos missionários que vão dormir na rua como morador de rua. Misjonarze, którzy wychodzą na ulicę, by tam spać wśród bezdomnych. Na comunidade tem uma missão chamada Missão Itinerante. We wspólnocie mamy też taką misję wędrowną. Junta 3 missionários, Łączymy się w trójkę misjonarzy. só com a roupa do corpo e documento de identidade. Mamy też tylko te ubrania, które mamy na sobie i dokument tożsamości E a Bíblia na mão. i Biblię w ręku. E sai pedindo carona e evangelizando. I wychodzimy łapiąc stopa i ewangelizując. E onde Deus te permitir chegar, você vai anunciando. I tam, gdzie Bóg pozwoli tobie dotrzeć, tam głosisz. Então, isso me seduzia. I to mnie przyciągało. Eu falo, eu quero viver isso. Ja mówiłem, ja chcę tak żyć. Eu quero fazer uma missão itinerante. Ja chcę zrobić tą misję wędrowną. E é uma loucura. I to jest szaleństwo. Porque a gente sai só com a Bíblia e vai anunciar Bo Jesus. wychodzimy tylko z Biblią i głosimy Jezusa. E era o que Jesus fazia. Ale to jest coś, co Jezus czynił. Né? Eu lembro que a primeira missão itinerante que eu Ja fiz, pamiętam, że taka pierwsza misja wędrowna, jaką zrobiłem, né? Eu fui pedindo carona pros caminhoneiros. łapałem stopa, tam kierowcy ciężarówek się E cheguei trzymali num lugar muito distante. i udało mi się dotrzeć do miejsca bardzo odległego. Né? Foi uma experiência tão forte To było tak mocne doświadczenie do cuidado de Deus, tej opieki Boga, da proteção de Deus. ochrony, którą Bóg dawał. Deus colocava a pessoa certa no momento certo. Bóg stawiał odpowiednie osoby w odpowiednim E momencie. Deus não deixava nada faltar. I Bóg nie pozwalał, żeby czegokolwiek nam brakowało. Aparecia pessoas que davam comida, Pojawiały się osoby, które dawały jedzenie, pessoas que abriam a porta da casa pra gente dormir. osoby, które otwierały drzwi swojego domu, byśmy mogli tam się przespać. Encontros com Deus que nós vivenciamos Spotkania z Bogiem, które przeżywaliśmy. e levamos as pessoas a viver esse encontro com Deus. I też pomagaliśmy innym przeżywać, mieć te doświadczenia z Bogiem. De fato, é uma experiência que aumenta a nossa fé. Rzeczywiście to jest doświadczenie, które przymnaża nam Porque wiarę. nós sentimos esse Deus que cuida Bo czujemy tego Boga, który się troszczy e que vai nos mostrando a presença dele, né? i który będzie nam pokazywał swoją obecność. Até mesmo teve um trio Nawet była taka trójka kiedyś dessa missão na itinerante tej misji wędrownej. que chegou num determinado lugar Oni dotarli do pewnego miejsca e foi pedir para dormir em um convento. i poprosili, żeby przenocować w zgromadzeniu. Aí a madre superiora daquele convento I tam matka przełożona tego zgromadzenia ficou revoltada. bardzo się zbuntowała. Como assim os padres deixam você sair desse jeito? I ona mu zaczęła mówić, jak to kapłani, wasi ojcowie założyciele pozwalają, żebyście tak wyjeżdżali. Expondo vocês ao perigo. I wy jesteście wystawieni na E se niebezpieczeństwo. acontece alguma coisa com A jeśli coś vocês, wam się stanie, me passa o número do superior de vocês. dajcie mi numer do waszych przełożonych. Aí os missionários deram o número do Padre Antonello. I misjonarze dali numer do ojca Antonello. E essa irmã ligou pro Padre Antonello. I ta siostra zadzwoniła do ojca Antonello. Padre Antonello, Ojcze Antonello, eu estou aqui com os missionários de vocês. jestem tutaj z twoimi misjonarzami. Como que o senhor faz uma coisa dessa? Jak ojciec coś takiego może robić? Expor os missionários num perigo desse? Wystawia ojciec misjonarzy na takie niebezpieczeństwo. Saindo assim, sem nada para falar de Deus? Oni wychodzą tak bez niczego, mówiąc o Bogu. Vocês são loucos. Wy jesteście szaleni. Aí o Padre Antonello disse: I ojciec Antonello powiedział, nós somos loucos que seguimos outro louco. my jesteśmy szalonymi, którzy poszli za innym szalonym. Porque foi Jesus quem disse: Bo to Jezus powiedział, ide pelo mundo inteiro idźcie na cały e świat não levei nada pelo i nie caminho. zabierajcie nic na E drogę. assim que nós estamos I anunciando. my tak głosimy.
Então, muitas graças I acontecem. wiele łask się wydarza. Isso me encantava, I to mnie zachwycało, porque eu queria a experiência dessa palavra viva. bo ja chciałem doświadczenia tego słowa Eu żywego. queria viver a palavra. Chciałem żyć E eu słowem. percebia que assim os missionários estão vivendo a palavra. I ja zauważałem, że tak misjonarze żyją słowem. Não fechados em si mesmo, Nie zamknięci w sobie samych, mas essa igreja em saída, ale ten kościół, który wychodzi, que vai ao encontro daqueles que precisam escutar da palavra. który idzie na spotkanie tych, którzy potrzebują usłyszeć słowo. E eu queria viver a palavra. I ja chciałem żyć E słowem. na comunidade eu vi uma possibilidade I we wspólnocie zobaczyłem możliwość, de colocar a palavra em prática. by żyć słowem w praktyce. E daí eu entrei na I comunidade. tak do Rio. wstąpiłem do wspólnoty. Cudownie. Maravilloso. Charyzmatem wspólnoty jest oczywiście pochylanie Charyzma się nad ludźmi da comunidade, se ubogimi, abaixar, potrzebującymi, Cuidar dos biednymi pobres, materialnie. Ale materialmente. dzisiaj świat, Mas hoje przynajmniej w o mundo, Polsce, nie? No, pelo menos aqui brazylijski na Polonii, klimat jest o wiele szerszy. Ja nie mówię o klimacie realidade do Brasil é muito atmosferycznym, mais tylko ampla w ogóle o relacjach międzyludzkich, na o questão dos o ludziach. relacionamentos humanos, pessoas. ta posługa, Mas esse ministério, którą niesiecie vocês też levam- do młodych, vocês czy levam też do também aos ludzi jovens, ubogich ou duchowo. talvez as pessoas pobres espiritualmente. Jak widzisz tą przestrzeń Como você vê, olha pra ewangelizacji? esse Może espaço najpierw o tych da evangelização. bardzo ubogich duchowo, a za Talvez chwilę byśmy primeiro też chwilę sobre porozmawiali pobres jeszcze o młodzieży. espiritualmente, e daqui pouquinho podemos falar sobre jovens ainda. Tak. No, tem uma frase muito bonita Jest takie bardzo piękne zdanie, que fala muito sobre isso. które mówi wiele o tym. Ninguém é tão pobre que não tem algo para dar, Nikt nie jest tak ubogi, że nie miałby czegoś do dania. e ninguém é tão rico que não tem algo para I nikt receber. nie jest tak bogaty, że nie miałby czegoś, co mógłby otrzymać. Todos nós temos as nossas pobrezas. Wszyscy my mamy nasze ubóstwa. E tem gente que é tão pobre, I są osoby, które są tak ubogie, tak ubogie, que a única coisa que elas têm é dinheiro. że jedyna rzecz, jaką mają, to pieniądze. E nós temos que entender isso. I musimy to zrozumieć. O dinheiro não é uma riqueza. Pieniądze to nie jest bogactwo. A riqueza é algo muito maior. Bogactwo to coś więcej. E nós precisamos buscar esta riqueza que está no céu, I potrzebujemy szukać tego bogactwa, które jest w niebie. que é a riqueza que Jesus veio trazer. To jest to bogactwo, które Jezus przyszedł przynieść. Nós temos acesso a pessoas tão ricas de dinheiro Mamy dostęp do osób, które są tak bogate w pieniądze, que estão na depressão, ale które są w depresji, que não têm sentido de vida, które nie mają sensu życia, que estão morrendo które umierają, porque não encontram sentido no Bo- dinheiro. nie odnajdują sensu w pieniądzach. O dinheiro não traz sentido. Pieniądze nie przynoszą, nie dają sensu. E às vezes nós nos I enganamos, czasami my się oszukujemy, achando que quando tivermos uma vida boa, com muito dinheiro, myśląc, że kiedy będziemy mieć dobre życie, kiedy będziemy mieć dużo pieniędzy, seremos felizes. że będziemy szczęśliwi. Mas quando chega lá, não é isso. Ale kiedy do tego się dochodzi, to nie jest to. A nossa verdadeira alegria está no céu. Nasza prawdziwa radość jest w niebie. E Jesus veio trazer o céu para a terra. I Jezus przyszedł, by przynieść niebo na ziemię. E é essa riqueza que nós somos chamados a buscar I do tego bogactwa mamy szukać. através de uma vida espiritual. Poprzez życie duchowe. Uma vida rica espiritualmente. Życie bogate duchowo. É uma vida cheia de Deus. To jest życie pełne Boga. E Deus se dá para cada um de nós. I Bóg daje się każdemu z nas. E nós temos que cada vez mais receber de Deus. I my musimy coraz bardziej otrzymywać od Boga. E Deus se apresenta para nós. I Bóg nam się przedstawia. Quando nós falamos dessa dimensão da realidade espiritual Kiedy mówimy o tym wymiarze rzeczywistości duchowej e a pobreza espiritual que muitas vezes nós vivemos, i to ubóstwo duchowe, które my wiele razy przeżywamy, nós temos que pensar na ação de Jesus musimy myśleć o działaniu Jezusa e receber aquilo que ele tem para nos dar. i otrzymywać, przyjmować to, co On ma nam do dania. Por exemplo, o encontro de Jesus com a samaritana. Na przykład spotkanie Jezusa z Samarytanką. Era meio-dia, To było południe, no calor da Palestina. gorąco w Palestynie. Jesus caminhando. Jezus kroczył. A palavra diz que ele estava cansado. Słowo mówi o tym, że Jezus był zmęczony. E Jesus parou na beira do poço. Jezus zatrzymał się przy studni. Um andarilho. Uma pessoa que estava caminhando, Wędrowiec. né? Wędrowiec. Ele lá, cansado, On tam zmęczony. na beira do poço. Przy studni. Chega a samaritana. Przychodzi Samarytanka. E Jesus, desta forma, I Jezus w taki sposób, como se fosse um mendigo,
jakby był żebrakiem. Ele vai e pede: On prosi, dá-me de beber. daj mi pić. E isso é muito forte. I to jest bardzo mocne. Jesus, ele age por primeiro. Jezus jako pierwszy działa. E ele nos pede algo: I on nas o coś prosi. dai-me de beber. Daj mi pić. Então aquela mulher Więc ta kobieta escuta de Jesus essa palavra: słyszy od Jezusa to słowo. tenho sede. Pragnę. Jesus pede algo para ela. Jezus prosi ją o coś. E a nossa vida espiritual também é isso. I nasze życie duchowe też jest takie. Quando Jesus chega a nós, Kiedy Jezus przychodzi do nas, ele nos pede algo. On nas o coś prosi. A iniciativa é de Deus. Inicjatywa należy do Boga. E é dando que nós recebemos. I to dając otrzymujemy. E ali o diálogo vai sendo desenvolvido. I tam ten dialog będzie rozwinięty. E Jesus vai fazer aquela samaritana entender I Jezus sprawi, że ta Samarytanka zrozumie, que ele é o portador da água viva. że On jest tym, który niesie wodę żywą. E quem beber da água que Jesus tem a I oferecer kto będzie pił z tej wody, którą Jezus ma do zaoferowania, jamais terá sede. już nie będzie pragnął. Então Jesus aparece para nós Więc Jezus objawia się nam como mendigo, jako żebrak, como alguém que não tem nada, jako ktoś, kto nie ma nic, como improvável, jako ten, który jest nieprzewidywalny, como alguém que talvez aparentemente não poderia nos dar nada. jako ktoś, kto pozornie nie mógłby nam nic dać. E ele nos pede, I On nas prosi, só que depois ele vai nos fazer entender tylko że On potem sprawia, że my rozumiemy, que é ele que pode nos dar tudo. że to On może dać nam wszystko. Então hoje, Więc dzisiaj, para viver a nossa vida espiritual, żeby przeżywać nasze życie duchowe, temos que dar algo para Deus. mamy dać coś Bogu. E ao longo do caminho, I w ciągu drogi nós vamos ver que ele que vai dar aquilo que nós precisamos. zobaczymy, że to On będzie dawał to, czego my potrzebujemy. Aquilo que traz o verdadeiro sentido para nossa vida. To, co przynosi prawdziwy sens naszemu życiu. To jest piękne, a z drugiej strony można by powiedzieć, Podemos falar jak zupełnie inne w stosunku do tego, muito diferente. do czego namawia nas zły duch, szatan. Isso que é espiritual Bo tak jak nos mówisz convence. tutaj, Jezus chce, żebyśmy mu coś dali, Jesus prawda? quer que nos damos A alguma jednocześnie coisa pra On Ele. nas ubogaca, E Ele nos enriquece. a chociażby w tej scenie Mas, kuszenia por exemplo, Jezusa, nessa cena, to szatan do człowieka mówi, dam ci to wszystko, będzie to wszystko twoje. Satanás Możesz fala, tutaj, "Eu wiesz, vou te dar pra wszystkie você tudo królestwa isso, będą twoje, todas essas tylko riquezas oddaj vão mi ser tuas." pokłon. Mas, I to jest se chyba ta rende na minha pułapka, w frente. którą Talvez essa chyba armadilha dzisiaj współczesny świat bardzo qual, często wpada. Jak ty to widzisz? O mundo hoje cai. Muitas vezes. Porque o demônio sempre vem nos trazer dúvida. Demon zawsze przychodzi i przedstawia nam wątpliwości. E ele fala para Jesus: I on mówi do Jezusa, se és filho de Deus, jeśli jesteś Synem Bożym, se és filho de Deus, jeśli jesteś Synem Bożym, se és filho de Deus. jeśli jesteś Synem Bożym. Só que Jesus tinha acabado de viver o batismo, Tylko że Jezus niedawno przyjął chrzest, o céu se abriu, niebo się o otworzyło, Espírito Santo veio sobre ele como uma pomba, Duch Święty stąpił na niego w formie gołębicy. e a voz do Pai se manifestou. I głos Ojca się objawił. Tu és o meu filho amado. Ty jesteś moim Synem umiłowanym. Jesus sabe que é filho amado de Deus. Jezus wie, że jest umiłowanym Synem Boga. E o demônio vai tentar colocar dúvida em Jesus. A demon będzie próbował dać te wątpliwości. E vai tentar Jesus com tudo isso que ele pode oferecer, Będzie kusił Jezusa tym wszystkim, co on może zaoferować. que não é nada. Ale to jest nic. Não é nada. To jest nic. O demônio não pode nos dar nada. Demon nie może nam nic dać. Mas Jesus recebeu aquilo que o Pai o deu, Ale Jezus przyjął to, co Ojciec mu dał. a filiação. Dzieciństwo. E é o que nós também recebemos. I to jest też coś, co my otrzymujemy. Todos nós somos filhos de Deus. Wszyscy my jesteśmy dziećmi O Bożymi. céu está aberto sobre nós. I niebo jest nad nami otwarte. E como filhos amados, I jako umiłowane dzieci temos o amor do Pai. mamy miłość Ojca. E isso é tudo para nós. I to jest dla nas wszystkim. Co byś powiedział człowiekowi, który nosi w sobie takie głębokie poczucie winy, że on tyle zła zrobił, że nie może jak gdyby zwrócić się do Boga i nazwać siebie dzieckiem Boga, bo przecież nie zasługuje na to. To jest na pewno dramatyczne doświadczenie jednej, czy drugiej, czy trzeciej osoby, ale przecież
za nich Jezus też umiera. Jesus também morreu por eles. Sim. Podemos olhar a parábola do filho pródigo. Tak, możemy spojrzeć na przypowieść o synu marnotrawnym. O pai que tinha 2 filhos. Ojciec, który miał 2 synów. Né? O mais novo chega pro pai, Młodszy przychodzi do ojca. dá a parte da herança que me cabe. Daj mi tą część majątku, która do mnie E należy. esse filho mais novo vai mundo afora, I ten młodszy syn wychodzi w świat, numa vida devassa e muito errada, prowadzi życie bardzo błędne. e ali gasta todos os bens. Tam wydaje wszystkie dobra. Com prostitutas, Z prostytutkami, com bebidas, na picie e acaba ficando na pior. i jest w najgorszej sytuacji. Né? Ele acaba sozinho, Zostaje sam tendo que cuidar dos porcos. i musi zajmować się, dbać o świnie. Que é a pior condição para um judeu, I to jest coś najgorszego dla Żyda. ter que tratar dos porcos. Né? Dbać o Só świnie. que tem outro filho, Tylko, że jest jeszcze jeden syn, né? O filho mais velho, ten starszy syn, que está lá com o pai. który jest tam z ojcem. Né? O filho mais novo, ele se arrepende do que ele fez. Młodszy syn żałuje tego, co uczynił. E ele volta pro pai, I on wraca do ojca, reconhecendo seu pecado. rozpoznając swój grzech. O pai acolhe aquele filho, Ojciec przyjmuje tego syna diante de todo o mal que ele tinha cometido. wobec tego całego zła, który on popełnił. Então Deus é esse pai. Więc Bóg jest takim ojcem. Não importa qual tenha sido o nosso pecado. Nie jest ważne, jaki był nasz grzech. Não importa qual tenha sido o nosso erro. Nie jest ważne, jaki był nasz błąd. Se nós nos arrependemos Jeśli my żałujemy e voltamos para esse pai, i wracamy do tego ojca, ele vai vir correndo ao nosso encontro. on przybiegnie nam na spotkanie. Ele vai nos abraçar, nos beijar. On nas przytuli, pocałuje, Ele vai nos devolver a dignidade. on nam przywróci godność. E ele vai fazer uma grande festa pra gente. I on wyprawi wielką ucztę dla nas. Então, aqui entra a realidade Więc tutaj wchodzi rzeczywistość daqueles que cometeram grandes pecados tych, którzy popełnili wielkie, ciężkie grzechy e carregam grandes culpas. i niosą wielką winę. O pai te ama. Ojciec ciebie O kocha. pai quer te perdoar. Ojciec chce tobie przebaczyć. O pai quer devolver a tua dignidade. Ojciec chce przywrócić tobie godność. Basta você reconhecer: Wystarczy, że to rozpoznasz. pai, eu pequei, Ojcze, zgrzeszyłem, mas eu quero voltar para ti. ale chcę do ciebie wrócić. Só que o grande problema, Tylko, że wielki problem muitas vezes, não é esse que fez muitas coisas erradas. wiele razy nie dotyczy tego, który zrobił wiele błędnych rzeczy. Porque ali o erro dele está escancarado. Bo tam jego błąd jest bardzo wyraźny. Todo mundo vê. Wszyscy go widzą. Ele sabe do erro dele. On wie, jaki jest jego błąd. Então é mais fácil para ele se arrepender. Więc łatwiej jest, żeby on żałował. Mas a situação do filho mais velho Ale sytuacja starszego syna é pouco pior. jest troszkę gorsza. Porque o filho mais velho está na casa do pai. Bo starszy syn jest w domu ojca. Só que não se sente como filho. Tylko, że nie czuje się synem. Quando ele vê aquela festa acontecendo, Kiedy on widzi tą ucztę, ele chama dos empregados, on woła jednego z pracowników, pergunta o que está acontecendo, pyta, co się dzieje. fala: é seu irmão que voltou vivo. I on odpowiada, to twój brat wrócił żywy. E seu pai fez uma festa para comemorar. I twój ojciec wyprawił ucztę, żeby to świętować. Esse irmão mais velho fica bravo. Ten starszy syn bardzo się denerwuje. Não se alegra com o retorno do irmão. Nie raduje się z powrotu brata, Então fica do lado de fora da festa. więc zostaje poza tą ucztą. O pai vai até ele. Ojciec wychodzi do niego. Meu filho, vamos para a festa. Synu, chodźmy na ucztę. O senhor fez uma festa para esse seu filho Ty, ojcze, wyprawiłeś ucztę dla tego twojego syna, que gastou todos os seus bens. który wydał całe twoje dobra. Eu tô sempre aqui com o senhor. Ja jestem tutaj zawsze z tobą. O senhor nunca me deu cabrito para que eu comemorasse com os meus amigos. Ty nigdy nie dałeś mi koźleńca, żebym mógł się bawić z moimi przyjaciółmi. Agora vem esse seu filho A teraz przychodzi ten twój syn, que fez monte de coisas erradas. który zrobił wiele błędnych E rzeczy, você mata boi gordo para ele. a ty zabijasz dla niego tłuste ciele. Não tá certo. To nie jest odpowiednie. Esse filho mais velho não concorda com a atitude do pai. Ten starszy syn nie zgadza się z postawą ojca. Só que daí olha só o que o pai fala pro filho mais velho. Tylko zobaczcie, co ojciec mówi do starszego syna. Filho, Synu, tu estás sempre comigo. jesteś zawsze ze mną. E tudo que é meu é teu. I wszystko, co jest moje, do ciebie należy. Tudo que é meu é teu. Wszystko, co moje, jest twoje. O filho mais velho não se sentia como filho. Starszy syn nie czuł się synem. Ele se sentia como empregado do pai. On czuł się jak pracownik ojca. Ele não achava que ele tinha direito de pegar cabrito para fazer festa. On nie myślał, że ma prawo do tego, żeby wziąć koźle, żeby wyprawić ucztę. Mas o pai tenta esclarecer para ele. Ale ojciec próbuje mu wyjaśnić. Tudo que é meu é teu. Wszystko, co jest moje, jest twoje. Jest twoje.
E isso é o que tem que entrar no nosso coração. I to musi wejść do naszego serca. Que estamos na igreja, Nas, którzy jesteśmy w que Kościele, permanecemos na casa do Pai. którzy trwamy w domu Ojca. Tudo que é do Pai é meu. Wszystko, co jest Ojca, jest moje. Então isso vai fazer com que a gente também possa acolher aqueles que foram embora e agora querem voltar. I to sprawi też, że będziemy mogli przyjąć tych, którzy odeszli, a teraz chcą wrócić. Porque muitas vezes as pessoas não querem retornar para a igreja Bo wiele razy ludzie nie chcą wrócić do Kościoła, por medo dos julgamentos, bo boją się osądów, por medo da não aceitação das bo pessoas. boją się, że nie zostaną zaakceptowani przez innych. Mas se eu, dentro da igreja, Ale jeśli ja wewnątrz Kościoła for curado pelo coração do Pai zostanę uzdrowiony przez serce Ojca e ter essa certeza de que tudo que é do Pai é meu, i będę miał tę pewność, że wszystko, co należy do Ojca, należy do mnie, eu vou acolher o irmão com amor. ja przyjmę brata z miłością E não vai ter dificuldade para ele retornar. i nie będzie trudności w tym powrocie. Wróćmy do młodych. Podemos voltar Powoli agora aos będziemy jovens. kończyć naszą rozmowę, ale Vamos, chciałbym, żebyśmy terminar já jeszcze nossa skupili conversa, się mas na eu quero que ainda młodych, bo focamos wiem, że nos jovens, wspólnota wasza porque sei que a comunidade gromadzi de vocês młodych, reúne os jovens, służy też młodym. serve também a eles. Jak głosić Jezusa młodym? Como pregar Jesus aos jovens. Też może takie dość Talvez powierzchowne também pytanie, uma ale chciałbym, pergunta żebyśmy też superficial, mas spróbowali também jakąś quero que głębszą nós, taką odpowiedź znaleźć na to pytanie. tentamos encontrar uma resposta mais profunda. O jovem gosta de desafio. Młodzi lubią wyzwania E Deus gosta de nos desafiar. i Bóg lubi nas też poddawać wyzwaniom. Então é só viver aquilo que Jesus, né, nos mostrou. Więc tylko żyć tym, co Jezus nam pokazywał. Isso, a igreja nesse tempo Kościół w tym czasie precisa de fato ter este olhar à juventude, né? potrzebuje mieć to spojrzenie na młodych, Porque cada vez mais vemos os jovens saindo da igreja. bo widzimy, że coraz więcej młodych odchodzi z Kościoła. Só que parece Tylko że wydaje się, que os jovens têm uma visão da igreja że młodzi mają taką wizję Kościoła como alguém que tem que entrar dentro da igreja, jako, że ktoś musi wejść do Kościoła, sentar no banquinho, usiąść w ławce, juntar as mãos złożyć ręce e fazer pose de imagem. i mieć taką pozę jak figurka. E fica lá. I tak są. Não, tem pessoas que eu vejo dentro da igreja Są osoby, które widzę w kościołach, que parece uma imagem de santo mesmo. które wyglądają jak figurka świętego. É só pegar e colocar lá. Tylko wziąć i tam postawić. Só que a igreja é viva. Tylko że Kościół jest żywy. A igreja é a expressão do céu na terra. Kościół to wyrażenie nieba na ziemi. A igreja é como essa festa que o pai fez para o retorno do filho. Kościół to jak ta uczta, którą ojciec wyprawił na powrót syna. A igreja é lugar de alegria. Kościół to miejsce radości. A igreja é o lugar do céu na terra. Kościół to miejsce nieba na ziemi. E nós temos que fazer com que o jovem entenda I my musimy zrobić, żeby młodzi zrozumieli, que a igreja não é um lugar chato, że Kościół to nie jest nudne miejsce, mas a igreja é o lugar onde ela encontra a verdade, ale że Kościół to miejsce, gdzie oni odnajdują o prawdę, caminho e a vida. drogę i życie. Então nós precisamos Więc my potrzebujemy ter o coração aberto para acolher a juventude do nosso tempo. mieć serce otwarte, by przyjmować młodych naszych czasów, Uma juventude ferida, młodych, którzy są zranieni, uma juventude que está perdendo a sua própria identidade, młodych, którzy tracą swoją własną tożsamość, uma juventude que está de fato perdida. młodych, którzy rzeczywiście są pogubieni. E Jesus é aquele que vem nos trazer a verdadeira identidade. I Jezus jest tym, który przychodzi, by przynieść nam prawdziwą E qual é a tożsamość. nossa verdadeira I identidade? jaka jest nasza prawdziwa tożsamość? Somos filhos de Deus. Jesteśmy dziećmi Boga. Então, os jovens precisam entender isso. Więc młodzi potrzebują to zrozumieć. Só que nós temos que dar espaço para os jovens na igreja. Tylko że musimy dać też przestrzeń młodym w kościele. Eles têm que se sentir à vontade na igreja. Oni muszą czuć ochotę, by być w kościele, Eles miejsce. têm que entender que a igreja é o céu na terra. Oni muszą zrozumieć, że Kościół to niebo na ziemi. Niebo na ziemi. Céu na Pięknie, terra. piękne określenie. Bonita expressão. No rzeczywiście, pokazać tym młodym niebo Więc na ziemi to jest mostrar wyzwanie pros wielkie. jovens. Wspominałeś o misji Talitakum, Lembro sobre a którą missão robiliśmy Talitakum, tutaj que wspólnie ze wspólnotami w Junto ogóle com as comunidades de ewangelizacyjnymi w evangelização Poznaniu. em Poznań. Piękne to doświadczenie. I tam też ja muszę powiedzieć, że bardzo się zawsze cieszę z Também tego eu sou- doświadczenia, Preciso falar que me alegra bo muito dessa widzę experiência. ludzi w różnym wieku Porque eu oczywiście, vejo as pessoas em ale na várias pewno idades. bardzo młodych sercem Mas i com to jest certeza piękne. pessoas jovens de coração. Isso bonito.
I za to, co przez te 2 lata tutaj właśnie robiłeś, to Por bardzo, esses 2 bardzo anos aqui você fazia. ci, Eu Tiago, Muito, dziękuję. muito te agradeço. Wiem, że napisałeś książkę, nie ma jej jeszcze w języku Ela polskim, não tá em polonês. ale tytuł jest może, Mas myślę, tytuł? inspirujący. Acho que Przez wiarę. inspirativo. Parę Será słów o tym, o Algumas tej twojej palavras spuściźnie, którą sobre zostawisz essa tutaj, herança także que você myślę vai niedługo deixar dla nas tutaj, dla para Polaków. nós, para os poloneses. Sim. É livro muito simples, To jest książka bardzo prosta, onde eu foquei na palavra de gdzie Deus skupiłam się na Słowie Bożym e na experiência dos heróis da fé, i na doświadczeniu bohaterów wiary. falando sobre Abraão, Mówiąc o Abrahamie, Moisés, o Mojżeszu, Davi, o Dawidzie, José do Egito, o Józefie z Egiptu, né? E todos esses heróis da fé do Antigo Testamento wszystkich tych bohaterach wiary ze Starego Testamentu, que tiveram a coragem de dar passos na fé. którzy mieli odwagę, by stawiać kroki w wierze. Tudo que eles viveram foi pela fé. Wszystko to, co oni przeżywali, to było przez wiarę. E também pego no Novo Testamento I też biorę z Nowego Testamentu a experiência de Jesus com os apóstolos, doświadczenie Jezusa z apostołami, porque ali Jesus está formando eles na fé. bo tam Jezus formuje ich w wierze. Jesus quer que os apóstolos se tornem homens de fé. Jezus chce, by apostołowie stali się ludźmi wiary. Por isso faz intenso caminho com eles, Dlatego przechodzi tą intensywną drogę razem z nimi, para que eles não vivam mais a partir de uma lógica humana, żeby już oni nie żyli wychodząc z logiki ludzkiej, mas a lógica de Deus esteja neles. ale by logika Boża była w nich. Aí Jesus desconcerta eles várias vezes, I Jezus wiele razy ich prowokuje, caminhando sobre as águas, krocząc po wodzie, multiplicando os pães, rozmnażając chleb, curando os leprosos, uzdrawiając trędowatych, devolvendo a visão aos cegos, przywracając wzrok e niewidomym. tantas coisas que Jesus I fez, tak wiele rzeczy, które Jezus uczynił, que vai estimulando a fé dos które apóstolos, będą motywować wiarę apostołów. até chegar ao ponto dos apóstolos dizer: Aż apostołowie powiedzą: Senhor, aumenta em nós a fé. Panie, przymnóż nam wiarę. E Jesus ia fazendo isso com todo mundo. I Jezus czyni to ze wszystkimi. Quando ele ia realizar uma cura, Kiedy on miał zrealizować jakieś uzdrowienie, ele chegava e falava: Que queres que eu te faça? on pytał: co chcesz, abym ci uczynił? Senhor, que eu veja. Panie, abym przejrzał. É lógico. To jest Era logiczne. cego. To był niewidomy. Era isso que ele ia pedir. To o to on miał poprosić. Mas Jesus queria que ele se expressasse, Ale Jezus chciał, żeby on się wyraził, que ele demonstrasse a fé. żeby on ukazał wiarę. E quando Jesus está curando, I kiedy Jezus uzdrawia, ele diz: on mówi: Seja feito conforme a tua fé. niech ci się stanie według twojej wiary. Então Jesus estimulava a fé das pessoas. Więc Jezus motywował wiarę ludzi. Aí depois também falo sobre Paulo e as comunidades cristãs. Potem też jeszcze mówię o Pawle i o wspólnotach Toda chrześcijańskich, essa experiência de Paulo, né, fundando comunidades. o tym całym doświadczeniu Pawła, który zakładał wspólnoty. E por fim concluo com a Eucaristia, I na koniec kończę o Eucharystią, mistério da fé. misterium wiary. Cudowna sprawa. Czy Dobra, Ola jest. będzie tłumaczyć książkę? Se ela vai traduzir o livro? Czy ktoś inny? Não, estamos num processo de tradução. Jesteśmy w procesie tłumaczenia. Słuchajcie, no czekamy, bo myślę, że to jest no, coś pięknego. Esperamos porque eu acho que é muito I bonito. dziękuję, że tak Agradeço streściłeś nam que tą, você dałeś nam resumiu. tą pigułkę, żeby zapalić w Deu nas pra nós esse resumo, tą pragnienie też posiadania tej acender książki. em nós esse desejo de ter esse livro. Tiago, niedługo opuścisz Polskę. Daqui pouquinho você sai da Jak to Polônia. wygląda? Kiedy? Jak to Quando? już bilet Że tem masz? passagem? Czy masz już, kiwasz głową? Já tem. Mam. Serce boli. O coração dói. Sim, tak. Eu já viajo para o Brasil dia 11 de julho. Do Brazylii wylatuje 11 lipca. E para mim não é fácil, né? Dla mnie to nie jest łatwe. Eu sinto que eu precisava ficar mais, Ja czuję, że potrzebowałbym zostać dłużej, mas Deus permitiu assim que eu saia nesse tempo, ale né? Bóg pozwolił na to, żebym teraz wyleciał. E levo muitas coisas boas da Polônia, Ja zabieram wiele dobrych rzeczy z Polski, né? E creio que minha missão com a Polônia ainda não acabou, ale wierzę, że moja misja z Polską jeszcze się nie skończyła. porque de fato eu vim aqui para morrer aqui, né? Bo rzeczywiście ja tutaj przyleciałem, żeby tu umrzeć. Então, Chwała né? Panu. Creio que Deus ainda espera muito de mim aqui nessa Więc ja terra. myślę, że jeszcze Bóg oczekuje wiele ode mnie na tej ziemi. E eu estou aberto ao mover divino. I jestem otwarty na to Boże poruszenie. Quando a palavra dele vir ao meu encontro, Kiedy Jego słowo przyjdzie mi na spotkanie, eu
me lanço. ja i się zawierzam. Então, peço a oração de vocês Więc também. proszę o waszą modlitwę. Ja powiem, to nie rezygnuj w Brazylii z uczenia się języka polskiego Não w takim desiste de układzie. aprender polonês no Brasil. Chociaż mówisz, że to jest trudne i Apesar que você fala que é nauczyłem się difícil, jednego słowa po polsku od ciebie. Wiesz jakie? eu aprendi uma palavra. Tá, Iaca. No, na M. Uma palavra de começar com M. É mesmo. Nie wiem. Masakra. Massacra, tá. Não. E tem algumas expressões que eu gosto muito, Są né? takie wyrażenia, które bardzo lubię. Tipo, copara mi opadua. Jeszcze coś. Eu quero continuar estudando Ja chcę polonês. dalej uczyć się polskiego. Quero aprender a falar o polonês. Chcę nauczyć się mówić po polsku. Né? Mas Deus vai dar a graça. Ale Bóg da łaskę. No, pięknie, pięknie ci dziękuję. Ja Agradeço dziękuję też muito. za to, że mogłem cię poznać, Agradeço que eu podia że te mogliśmy conhecer. też współpracować, Podemos trabalhar junto. że nasze ścieżki się tam Nossos krzyżowały, caminhos se także, cruzaram. że poznałem tak Que młodego eu i conheci pełnego padre entuzjazmu tão kapłana. jovem com tanto... Myślę, że te znaki są bardzo Eu acho que potrzebne esses także w sinais Polsce. são muito Także necessários também na Polônia. E a sua vida é uma inspiração para nós também, né? I też życie księdza jest dla nas inspiracją. Né? Ver a sua entrega, Widzieć księdza oddanie, a sua dedicação na evangelização, poświęcenie todo ewangelizacji, o apoio que o Senhor dá para a gente também para nossa missão. to całe wsparcie, które ksiądz daje też nam, naszej misji. Isso para nós é inspirador. To nas inspiruje. E eu preciso muito da ajuda dos padres, I ja né? też potrzebuję bardzo pomocy Porque eu kapłanów, tô aprendendo a ser padre. bo ja né? uczę się być E kapłanem. vendo também a vida de vocês, I widząc też wasze życie, é uma inspiração e uma força muito grande para mim, to né? jest inspiracja i wielka siła dla Sei mnie. que o Senhor foi dos primeiros a começar com as missas aqui Ja de wiem, cura, że né? ksiądz tutaj jeden z pierwszych rozpoczął mszę z modlitwą uzdrowienia. E isso mostra essa igreja, né? I to pokazuje właśnie ten Que kościół, alcança os corações. który dociąga serc. E essa igreja que comunica a fé para as I pessoas. ten kościół, który przekazuje wiarę E ludziom. que estimula a fé na vida, no coração de tantas I pessoas. który motywuje wiarę w sercach tak wielu osób. Louva a Deus pelos padres que tem na Polônia. Ja né? uwielbiam Boga za kapłanów, którzy są w Um Polsce. lugar com muitos padres. Miejsce, w którym jest wiele kapłanów. Porque é um lugar que gera vocações. Bo to miejsce, które zdradza powołania. E eu tenho esse profundo sentimento. I ja mam né? tu głębokie uczucie. Aqui a Polônia é resposta para muitos lugares do mundo. Tutaj Polska jest odpowiedzią dla wielu miejsc na E świecie. nós temos que manter isso. I musimy to podtrzymać. E Deus nos dê essa graça, né? I Bóg nam daje tę łaskę. rozumiem, że nic się nie kończy. Eu entendo que nada termina. Wprost przeciwnie, to jest kolejny krok w wierze, Mais um jaki passo na fé. ty wykonujesz, kolejne você kroki, faz. które ja będę musiał Eu uczynić. também passo os que eu vou ter que dar. Bardzo dziękuję ci za ten, Agradeço myślę, muito wspaniały czas pelo esse tempo tej maravilhoso, naszej eu acho, wspólnej rozmowy. nessa conversa Myślę, że junto. dla Eu słuchaczy acho que i dla pras pessoas que widzów estão Bramy escutando, Wiary to twoje świadectwo testemunho- będzie inspiracją. Testemunho vai Daj ser uma Boże, że inspiração. stanie się także inspiracją I Deus dla dá niejednego também que kapłana, bo seja myślę, że to inspiração jest pro, też piękne. Alguns padres. Bardzo dziękuję za Agradeço tą muito rozmowę. por essa conversa. Dziękuję wszystkim Agradeço a todos. widzom Bramy Wiary. E, Dzisiaj Tiago Lafayette i Ola Pawlak. Dziękuję wam. Dziękujemy. Dziękujemy. I wszystkim szczęść Boże. Szczęść Boże. Szukasz czegoś więcej niż scrollowania bez końca? To jest Brama Wiary, podcast o wierze bez spiny, o życiu bez filtrów i o pytaniach, które naprawdę mają znaczenie. Zostań z nami, subskrybuj, oglądaj i wspieraj nas na Patronite. Wejdź i zobacz więcej.